এই 1968 থেকে আমরা এই ডিমান্ড নিয়ে আমরা চলে আসছি। তো আমরা এই ডিমান্ডটাকে আমরা চাই এই ডিমান্ডটাকে সলিউশন হোক। ছাত্রদের জন্য, যেহেতু আমরা ছাত্রদের, টিএসএফ তো করছি, ছাত্র রাজনীতি করছি, তো ছাত্রদের নিয়ে আমাদের চিন্তা। তাহলে সুন্দর তুলতারি। Chwng saimano, bohu bosor romwi ne chini o TSF o, chwng je Roman script ni chwng je choba khai tongmani, o choba chwng tini oro phainai chwng sokpaikha. Chwng kwbangma jaga no chini achievement tongo Roman script no twi ne chwng awareness khaimkha chini borok rok thani, chini haste borok thani, chini je rwng swrwng tongnai bong thani. Phiya tabuk je chwng nukjakmani hinkhe 99.9% chini Tiprasa rok Roman script gosimani yagulo bo haino tabuk o jorao je student je rwng swrwng tongnai rok bongni je exam achukmani borok je test rwmani amjongmungo borok Kokborok Roman script no borok use khaimaya. Chwng nukha thanai koyek dino no je burning issue tak je choli tongmani chini Roman script twi ne oro chwng warewa phaine chwng chini director malphi aro TBS ni bo kaisa ni statement, bon kaisa ni statement bahai himale bo kaisa no letter no bwskang phunui kok sao, o letter wngkha chini Doctor Atul Debbarma ni. Chwng boni khorsa ni simsi chwng bwskang nai tongo. Bo 1%, o 99.9% bising 1% thungwi ne bo oro je kaisa letter pheno obo tabuk bwswk joto khe kotor khe kaisa kebo mungjak tong chwng obo sai mano. Phiya chini je entire je Tiprasa je society ni borok rok je demand khai tongo je borok muchung tongo obo wngkha Roman script chwng sai mano. Chwng tabuk kwbangma politics bai thwngjakma nukha chwng, kwbangma department bai chwng Kokborok linguistic department hinwi tabuk TSC board hinwi chwng nugo borok chwng hai thwng tongmani phemlok tongmani. Chwng obono tabuk chwng tei soimaliya, tabuk chwng ultimate kaisa decision thanai. Chwng oboni permanent solution nango, oboni bai chwng tini nahak, TBSC borok phaijak, nangkhe chwng tini obono haba nokno khaikhar bai nai chwng tala rinai. Chwng jephano kaisa kaham, kaisa positive news ba phiyong bongthani maya hwnkhe chwng tini office no khainai. Kwbangma leader thangkha chini TSF ni. Chini kwbangma TSF leader rok omoni choba twibo haino langma rwlama chwng nukha. Kwbangma tabuk politician haino obono twino thung tongma nukha. Phiya o je langma rwnai, omono je muchung tongnai, tei je omono thung tongnai, omono bisi chwng sina nangnai. Chini hasteni lukurok tabuk omono twino belai kheno aware wngna nango. Tamole phung ai khe kheno, hor ai khe kheno chini board exam tongo. Oro CBSE hindi, chini TBSE hindi, chwng CBSE o haino chini letter rohor tongo, chwng bar bar no letter rohor tongo, bono haino chwng appeal khai tongo, obono implement khainang tongo hinwi. Tabuk TBSE board jehetu chini Tripura haste o tongo, chini nok gana o no. Omo haino chwng oro phaine, chwng obono try ma khaio. Chwng CBSE to chwng khai tongo, phiya je chini gana o tong tongo, chini mokol bwskango chwng TBSE o chwng khaimaya kha, abo chini bagwi belai kheno failure. Chwng amo kwbangma uansarok bisingo eba khe non Tiprasarok bisingo kwbangma chino statement ba borokni statement chwng khwnao, borok chwngno kiphilmano khwnao. Even chini director bo haino abo sao, bhedabhed system nai, jodi Bengali script khaikha hwnkhe Roman script, sorry, Roman script khaikhe Bengali script khaiya hwnkha naki chini desh prem naki kom wng thanai po Tiprasarokni. Ba kaisa communal war wng thanai po, obo haiya. Chwng kaisa room, just kaisa script no san tongo, script no san thani, chwng obono na thani, chwng obono use khai thani, chini desh prem bo haino kom wngya, chini Tiprasa chini je bwkhao je sentiment as a Indian tongna bo haino kom wngya. Chini just kaisa no chini sanmung, obo wngkha chini Roman script, o Roman script chini bagwi onek kheno kotor, chini tongmala chini abo chwng student bagwi se chwng abo ma sao je rwng swrwng tongnai, oro kunu politics tongnani kok ya tei kunu religion wise kok salainani chini kok ya hinwi ang kha khaio. Omo haino chini student rokno chwng obono hano hai chini, chwng je TSF rok tabuk jora chwng je bongno chwng kobongmung ri tongmani, chini student rok bono appeal tongnai, norok ta kiridi, chwng nong logi tongo, norok jekha phano o exam o norok Roman script bai no ma swinai, chwng obo chini TSF ni chini je joto adorong chwng milinai chini civil societies rok milinai chwng obo chaitok tongo, chwng jekha phano this year chwng obo jekha phano implement khainani chwng chai tongnai, chwng khubo khainai chwng. Hambai. Tinini bisingo TBSE ni bwkhak tei kunu feedback de mankha? Chwng boni bwkhak tei kunu feedback maya kho. Chwng bo chwngno, chwng je sukbar bai malaikha bo chwng bai table talk khlai chwng bai positive khe sometimes kok sao, phiya boni je media briefing rok ba boni je statement boni newspaper rok chwng nugo bo always no chini Roman script ni against, bo totally against khe kok sao. Bo as a board ni president wngwi ne bo se nije sak baithang abono encourage khai tongo je Bengali script bai ma swinai hinwi ne. Bo omo hai khaimani to bo chaya saimano tongo chwng jotono, karon bo as a president wngwi phano vote ni wngwi bo abo decision naimaya. Nwng jonotani kok ma khnanai, nwng all over je students rok je script bai sinai bongni kok se ma khnanai. Oro dictatorship wngwi kunu lab kwrwi. Borok oro dictatorship khai tongo, government oro dictatorship khai tongo, kaisa script no forcefully implement khai tongo. Tiprasa নাকি অন্য, আমরা তাতে ওনাকে বলতে চাই, ওর মতন যে স্টেটমেন্ট, যেটি লেটার দিয়েছিলেন, তাতে কি, কেন? ও কে? সে কে? যে ছাত্রদের স্ক্রিপ্ট নিয়ে ওরা ঠিক করে দেবে? ছাত্রদেরকে দিন না, আমাদেরকে আমাদের দায়িত্ব দিন, আমাদেরকে আমাদের অধিকারটা ফিরিয়ে দিন না, যে আমরা কোন ভাষা নিয়ে আমরা পড়াশোনা করব, কোন ভাষা দিয়ে আমরা এক্সামে বসবো, এক্সামে লিখবো। ওটা আমাদের টিবিএসসির প্রেসিডেন্ট, উনি কে? উনি একা কীভাবে একটা সিদ্ধান্ত নিতে পারেন? সরকার একা কীভাবে সিদ্ধান্ত নিতে পারেন? This is democratic country. যে জায়গায় ডেমোক্রেটিক কান্ট্রিতে মেজরিটি পাওয়ার বেশি, যে জায়গায় মেজরিটি ওখানে রায় যায়, তো এখানে 99.5, 99.9% স্টুডেন্ট এবং জনগণ Roman script adopt করে নিয়েছে, তাতে ওনাদের কী অসুবিধা তাদের স্ক্রিপ্টটাকে দিয়ে দিতে? আমি চাই, সরকারকে আজকে এটাই বলতে।